monggo dipun kedapi rumiyin. Kersane mboten ngantuk. Saya gayeng niki. Terus pun babakan masalah poso, ing wonten menika kita mboten namung poso. Hari-hari kelahiran itu sudah kewajiban kita untuk melaksanakan 3 hal. 1. Upawasa, 2. Jagra, 3. Monabrata. Nah iki. Ati ya poso, ya melek, ya ora receh ing pangandikan, monabrata. Ngomong sak perlune. Bahkan sudah pernah sampaikan, kita puasa pada hari 40 itu bukan hanya kita menilai jumlahnya 40, tapi angka 40 berjumlah 4 itu punya makna yang sangat dalam sekali. Apalagi tadi saya sampaikan, Rebo Pon, Kemis Wage, Jumat Kliwon, Setu Legi. Yang ketiga pertama 40, dari Kemis, Jumat, dan Sabtu itu 40, runtut gitu. Sapa sing bisa ngecakne babakan petang perkara sing dadi mula bukaning jagat gedhe ya jagat cilik. Nah, ing kono Setu Legi. Setu Songo, Legi 5, 14. 5. Petang perkara dadi 5, papat dadi 5. 5 wujud jadi tubuh, berbentuk, jangkep sudah. Jadi selama 3 hari kita berusaha ngecake babakan petang perkara, sifat yang bumi, sifat yang banyu, sifat yang geni, sifat yang angin. Kita tahu makro dan mikro asalnya sama dari Pancamabhuta. Dumadine podo saka petang perkara bersatu. Dalam proses kelahiran manusia itu menjadi sari-sari, berwujud sperma dan ovum, berpadu menjadi tubuh, menjadi jagat cilik. Wujud tadi. Nah, tubuh itu, tubuh kita berasal dari sari-sari. Sari yang sifat yang bumi, kaya apa to bumi, penyeluruh beresot dewi, lomo, welasase, rambetak-betake sapa lan liya-liyane. Dan kita ada sari-sarinya tubuh ini, sari-sari ini bumi. Sari-sari ini sifat sing kaya ngene kuwi. Sifat yang banyu, kaya apa sifat yang banyu? Pandai beradaptasi, andap asor, sumrambah. Di tubuh kita ada sari-sarinya itu. Ing kono jagat gedhe ana banyu, ing jagat cilik ana sifat yang banyu. Darah yang bersifat zat cair. Tubuh kita ada sari-sarinya itu. Kita punya sifat seperti itu. Nah, dalam proses upawasa itu, dan upawasa itu kan bagian dari dasa yama niyama brata dalam piwulang kita. Upawasa mengendalikan. Yang ketiga api. Yang keempat air, apa angin. Begitu gembleng ing sanesara umanis, wahyu tumurunnya sudah. Dan kita tahu wahyu itu mana? Dalam piwulang Jawa, tuntunan itulah yang merupakan petunjuk yang diturunkan Tuhan di saniscara umanis itu. Maka di dalam piwulang agama Hindu, saniscara umanis itu adalah hari Saraswati. Saraswati dari kata saras dan wati. Saras mengalir, wati ucapan. Terus sabdo itu mengalir dari mana? Dari tubuh.
Ada yang mengatakan ini adalah sastra jenderal, ayo ning seratane sastra jenderal Gung Binato. Nah, makanya tidak melihat jumlahnya 40, tapi penggabungan itu ada nilai 4 itu adalah kita melaksanakan 4 unsur itu. Nah, kalau kita bisa melaksanakan itu, yo brata, yo pawasa, jagra, nah itu melek apa iki? Melek agak mergo dolanan, ning melek gagas masalah babagan manembah marang Gusti. Ya kaya ngene iki sing dirembuk. Iki meneh pemahaman marang raga nih. Ben ngerti tugas sing raga eladi marang uripe. Nah, itu. Ada 5 enggak salah yang berjumlah 40 itu. Jadi Jumat Pahing dan seterusnya, Senin Pahing dan seterusnya, Selasa Kliwon dan seterusnya, tadi Rebo dan seterusnya, Kamis dan seterusnya. Ada 5. Oh gangsal makan nggih. Cuma yang runtut tadi. 4. Rebo, Kamis, Jumat, Kamis, Jumat, Sabtu. Karena terkait dengan tumurunnya wahyu tadi dalam piwulang agama. Nah, kalau dalam kitab di agama ini tidak jelaskan seperti itu, wah itu nyapa kok hari Saraswati diturunkan hari Sabtu? Tidak ada di buku. Kok gak dino Minggu, kok gak dino Senin diturunkan? Karena terkait itu. Tadi sampaikan bahwasanya hari dari kata rahino, jadi rino, jadi dino. Padang itu adalah kata lain dari suci. Kita berasal dari Padang dulu. Karena perjalanan gelap menuju Padang lagi. Dan itulah dalam perhitungan Jawa itu adalah Surya Sengkala. Dan salah satu di antara tadi yang disampaikan oleh Pak Trimo, katakanlah Selasa Kliwon, Selasa itu 3, Kliwon 8, jumlahnya 11, berarti 2. Untuk kasampurna benar memang. Kasampurna hanya 2, antara lahir dan batin. Kalau bisa gembleng memahami dua-duanya ini, 50% bisa di satu, bisa sempurna. Makanya ada kata-kata bunderser, kanti lampah, kanti tampah, deling bunderser, lahir batine iso nyawiji, gembleng, raga lan batine gembleng, sampurna. Kalau kita sudah bisa, nah meskipun hanya sedikit demi sedikit kan kita sudah mencoba. Dan itu rutinitas menjadi kebiasaan dan bisa ngecaknya tadi 4 unsur tadi. Bahkan kalau dalam film itu Avatar itu, Eng itu, bahkan di tubuhnya itu banyak seratan tambahnya, punya avatar itu dia menjadi utusan. Dalam bahasa Bali titiang, jembatannya yang. Dalam bahasa Sanskerta saya, ada kata saya, utusan. Dalam bahasa Kerta lagi, dalam itu Atmaja, putranya Gusti. Kita ini putranya Gusti, putra Allah, putranya Gusti. Kita adalah jembatan beliau Tuhan untuk mempraktekkan sifat-sifat beliau. Karena asal-usul kita dari itu. Sehingga suatu ketika kalau toh nanti dikatakan mati dalam kondisi kaku, mati secara bertahap itu. Mari kita perhatikan, kata contohnya kita perhatikan ada orang sakit. Pasti dari bumi dulu, tidak mau makan dulu. Bumi itu, tidak mau makan. Terus pirang-pirang dino mulai poso, gak gelemangan. Dari bumi ke air lagi, air naik. Terus mulai gak gelem ngombe. Dombene angel, sampai kering, sampai ngorok, garing. Air, lalu api. Mulai denyut nadinya nggak teratur, bahkan kulitnya sudah berwarna ke biru-biruan. Terakhir napas.
begitu tadi di dalam menyatu dengan tanah, dibalik, angin tadi lepas, jarak berapa waktu api, dalam kurang waktu berapa bulan air kadar tidak ada, paling lama bumi. Tulang itu yang paling lama. Nah, dalam proses kelahiran manusia juga begitu. Yang di dalam yang berproses secara lebih banyak antara udara dan tanah. Dikatakan sempurna melalui plasenta melalui pusar tadi, begitu sempurna di dalam dilahirkan baru diberi air. Diberi air. Jadi angin, api begitu lahir ditempelin dodok, insting ke tetek ibuke. Nempel air. Bertahap diberi bumi, hasil bumi. Gedang gak langsung gede dilebokne sing gendong sing gedekne. Lek bocah mesti dilotek ning lepek. Ya. Begitu urunge dalane udara dibicil maka dilebokne ya gitu. Mulai bumi. Proses 4 unsur terus itu, 4 unsur. Itulah intinya mengapa kita tadi berpuasa tidak lain kita mencoba mawas diri, introspeksi diri, menggali ternyata asal-usul diri kita seperti itu, betapa agungnya. Dan itu hidup semua. Bahkan kalau Mas Gus Harkon mengatakan sering, oh itu dulure dhewe lho, saat dulure awake dhewe lengkap, wit-witan, kewan, terus menungso katakanlah. Setelah umur-umur menungso lengkap, baru manusia diturunkan. Nah, itu saudara kita. Maka dengan kesempurnaan itulah tubuh manusia yang berasal dari 4 unsur tadi, dengan bentuk yang sempurna ini, yang mampu milih dan milah tadi, mata di kepala untuk milih dan milah, mata hati untuk memutuskan apa yang jadi pilihan, mata kaki untuk ngelaksanakan apa sing dadi pilihan. Nah, ini harus jumbo, berusaha untuk gandeng. Oh, dalam sekali piwulang Jawa itu betul, dalam sekali. Karena ada yang mengatakan Jawa itu semakin dipelajari, yang mestinya semakin beneh, semakin ngerti. Meskipun Jawa itu tidak kesukuan, tidak melihat sukunya, luas banget. Jadi hari ini kita tambah wawasan tadi, Selasa Kliwon, Jumat Kliwon, Jumat Legi. Nah, kalau tradisi lama Jumat Legi itu sebenarnya hari itu adalah Braspati Kasih, Kemis Kliwon, Kemis Wolu, Kliwon Wolu, Pancer itu. Dan Braspati itu adalah salah satu asma Gusti, salah satu nama sebutan Tuhan. Sapa sira sing tansah engket marang Gustine sing ning pancer, gitu. Dan dia tidak hanya melek matane, mripate, tapi melek batine. Ingat pancere. Nah, disitulah Tuhan memberikan kasihnya, kliwon kasihnya, Braspati. Karena kita tahu, engkana ringata karonan Bathara Siwa, pujantah sirastata, ning atimu, ning jero dodomu, ning atimu, ning dhuwur kuno, jumeneng Bathara Siwa. Sumedang sumekara ganda harum, dia mekar bagaikan bunga yang harum. Di situ dalam cakra itu ada Padma itu, ada dalam Padma. Tadi dalam perhitungan Condro Senggolo itu malam Jumat lagi. Kasih itu siapa yang ingat kepada tubuhnya itu, ingat kepada yang Maha Esa atau Maesan, begitu dipleset nih, datang ke Maesan, ke Maha Esa itu datanglah kepada yang menguasai jagatmu itu, jagat kecil itu. Beliau Braspati akan berikan kasihnya, Braspati kasih itu yang berikan kasihnya. Supaya pikiran orang geladrah, rikala melek,
Ya digawe mugi kedungan, maca pat, ngerembakan. Iku ngiseni pikiran, menehi pemahaman pikiran ning ragane ben raga iki iso leladi ning uripe, ning putrane Gusti Atmaja. Putrane Gustine ben iso bekti marang pangerane. Nah, begitu inti. Seperti hari ini berikan pemahaman. Dan semua diserahkan kepada kita. Artinya kita itu tergantung dari patra, keadaan tubuh. Penyenang Pak Trimo kalau sudah puasa 24 jam katakanlah. Poso gidang mboten kok harus golek iwak gidang, mboten. Enak. Tidak. Berarti dengan puasa tadi, dengan pengendalian tadi, bahkan ada mona brata itu berat sekali. Mona, ucapan, brata, mengendalikan ucapan. Di dalam ini ada lidah tak bertulang. Tajamnya melebihi pedang. Teman kita mengatakan lidah adalah jembatan Sirotol Mustaqim. Di Hindu jembatan Wato Galugil. Jembatan titik gonggang. Wah, kalau tajam ini melebihi pedang, melukai hati, sulit terobati. Waduh. Bosone halus ngono lek ngenek celing weh lara ning ati. Panjenengan menika wayu ning gapleki lho. Ayo ning gapleki lho niku lho. Itu lidah yang tak bertulang. Makanya di situ ada pager, enek pagere. Ada gigi. Gigi simbol musuh dalam hati kita. Lek untune diingkemne gak mungkin arepe obah. Gak mungkin itu pagar. Ragate musuh mapar ning ati tangguhnya tan mado ning awak. Musuh sing berbahaya kuwi ning atimu ning ragane eneke. Gigi simbolnya hawa nafsu. Mapendes dikendalikan, dipotong. Taring-taring itu. Oh, lidah ini kadung bergoyang-goyang, waduh. Bahkan ada istilah mulutmu adalah harimaumu, saya ke jempolmu harimaumu, SMS plus, enten jempolmu harimaumu. Jadi ternyata dengan kita kumpul dan plus diasah tadi benar. Kumpul nggak kerosok, nggak ngantuk, tambah rasa, tambah konten. Oh, lek ngono mau geyeng ngene iki. Oh, lek Selasa ganti jodoh, bape Selasa jumlah telu sing gandengane mengendi gak enek. Ada pemahaman. Semakin tambah memang pura simbolnya zakat tempatnya untuk komunitas, untuk komunikasi. Baik kepada tuannya, baik kepada lu, sama. Makanya sekali lagi saya berterima kasih sekali kepada saudaraku Bapak Trimo yang jauh-jauh berkenan hadir. Monggo kersane gayeng kali dikedapi saentene kang gadah kira-kira unek-unek mumpung. Nah, mumpung pinanggih monggo mangku. Mbak Mangsu. Matur nuwun. Saya dalu, saya gayeng pemahaman saking Bapak Sutrimo menika sampun trawaca. Saking panjenenganipun Rama Yogi Gus sampun dipun jleteraken. Nah. Atas ini ilmu yang sangat luar biasa yang patut kita pelajari. Nah, ini sekedik mungkin Mbah Man ini selaku sesepuhnya, sesepuh di Pura. Mohon Mbah Man memberikan sedikit ulasan tentang perhitungan ingkang kalawau dipun wedharaken Bapak Sutrimo kalih Rama Yogi, lajeng mangke salajengipun kita tanya jawab. Monggo Mbah Man. Matur nuwun dumateng
Mangko. Ing mriki saderengipun kula matur ngaturaken sumkem pambagya Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ing dinten menika kita mboten istilahipun tidak sengaja mendapat wahyu Tuhan yang tidak terduga. Saipun kula aturaken gunging panuwun dumateng Rama Yogi saha Bapak Sutrisno. Trimo. Amargi pawan rembag menika kala wau sejatosipun kawit alitan kula ngaten menika kula sampun mireng nggih sampun nyinaoni. Ya. Namung menawi rumiyin menika boten dipun jabaraken ingkang secara jelas menika dados istilahipun ilmu menika tasih ilmu kaweruh. Menawi sampun dijabaraken ngaten menika naminipun ilmu kasunyatan. Dados awake dhewe roh nyatanipun padha kalih sing diceritakaken. Nggih saged nampi to nika? Nggih. Nomor 3 rumiyin menika ingkang terakhir menika ilmu kang sejati. Lah niku lho mungkin niku puncake niku riyen niku kadose duka wonten walatipun napa dilarang kalih tiyang sepuh riyen ngoten mo. Ah ing mriki kula sanget matur nuwun sanget napa ingkang dipun dawuhaken Bapak Sutrisno mau kados neptu-neptu dinten sakral, dinten larangan kula nggih ngenyangi. Nanging makna yang sebenarnya niku nggih dereng paham. Lah niku lak dereng nyata wonten lho nggih. Kados kula ciplik menika ing dinten Jemuah Legi kagem ngirim leluhur. Kula sangat percaya. Mergi nggen kula nu setiap malam Jumat Legi setunggal tahun sepindah. Nek cara riyen gampilipun dirangkus mawon niku ya. Ngirim donga niku pasti setiap megengan niku. Nggih to nembe menika. Niku. Tapi makna yang sebenarnya kula kiambak nggih mboten paham, namung pokokipun dateng mriku niku kedahipun ngaten. Ternyata dipun jabaraken Pak Trimo menika napa mengkurasa ingkang sejahtera nggih. Lajeng kaping kalipun menawi pupak puser. Niku panjen cara rumiyin welingipun sirikan ingkang baku no. Sampun dados omongane wo wong apes lho niki. Nggih. Tiba pupak puseri lah. Niku sejatosipun niku kang baku niku. Nek weton ngoten. Weton. Nek weton niku nggih sae mergo napa? Awake dhewe entuk kanugrahan pangeran dilahiraken wonten alam padang menika kanthi sehat. Lah niku dipengeti rasa syukur kita kepada beliau Tuhan menika. Menawi babakan dinten ingkang kinten-kinten boten saged dijodohaken niku pun kagungan was-was. Menapa masaipun menika wonten sarananipun kados ingkang sampun dipun dawuhaken Trimo menika wau. Sebab mengke tiyang niku nek dereng paham boten komunikasi ngeten niki, oleh-olehane niku digembyo. Wah lek ngono aku dina Selasa karo Abas. Lah sakniki kula piyambak niki weton kula kalih bojo kula niku nggih Selasa kalih Jumat. Selasa wage, Jumat wage niku nggih larangane riyen mboten angsal kata. Cuman Wonten pitu hasil. istilahipun kodrat bisa difiradati niku secara umum ngaten to nika. Nggih. Paham to nika? Mengke Bu Glodek mengke kalih Pak Semi terus malih pripun ngoten mengke. Mboten niku enten saranane niku. Lajeng ingkang kaping 3. Niki ingkang bali kula tangkletaken sebab menika kan hubunganipun kalih dinten nggih. Sejatosipun kadang-kadang tiyang niku digemyono dina. Dina kabeh dina apik. Nggih. Kuwi gane Gusti Allah. Nggih to? Nggih. Ning dina niku wonten jenenge. Nggih wonten neptune. Lah nek tiyang piwulang sepuh riyen
dina niku sejatine wadine ana. Lah niku lho wadine niku lho sing digoleki niku. Nggih. Dados milih-milih niku golek wadi sing apik. Wonten mriku niku. Namung niki ingkang kula badhe tangletaken dhateng Pak Ustrima nika namine dina wadine ana niku terus jane kasunyatanipun pripun wiradatanipun pripun. Nggih. Mekaten ingkang kula saged kula aturaken sesuai pengetahuan kula rumiyin niku panjen mboten ngedong. Tapi kula ngenyangi, tapi donge pripun, genahe pripun niku nggih pikir-pikir ngoten niku wau kasihan. Berhubung menika matur nuwun sanget anugerah pangeran menika nggih sampun dijabaraken kalian Rama, kalian Bapak Sutrima menika. Dados makaten Rama, lah niki panjenengan wedharaken wadine dina niki ngono. Matur nuwun. Matur nuwun Mbah Wakiman. Mbah Wakiman kuwi selaku sesepuh Pura Sastra Dwijendra ingkang berpengalaman dalam siklus kehidupan. Ya pun dibuka nek karo Mbok Dewi ini wage kali napa Mbah? Wage kelewat. Kali Jumat. Tapi enten wiradate. Iki sing ditakokne wiradate. Nah, penting nek tiyang Jawa ini pokoknya kuat lakune ngoten mawon. Nggih. Pun samar nggih ingkang leleh ngendikane Pak Trima wau. Kula wis kadung ngene mosok ya gak oleh diseneni tiyang. Nah. Tapi nggih niku wau malakne wadine kali Pak Trima mboten diwedharke. Kula tak wedharke engko malih sak penake tak gawe ae lah ngoten. Nggih. Ingkang piniji moderator Nun sewu teng mriki kan narasumberipun kan mboten ming kula. Mangke kersane ugi dijawab kalih Rama Yogi. Lan kula yakin Mbah Mangku Sepuh niku jane pirsa niku mbadheki ngoten lho. Dadi nek mangke nun sewu anggen kula nyosi wangsulan niku klintu nggih kersane dilereske Mbah Mangku Sepuh niki mbadheki kok. Lah kula nu malah tasik lari sak putrane Mbah Mangku Sepuh nggih. Kedahipun kula malah sinau. Nggih. Nanging di sisi lain pangapunten kula niku mongkok bangga. Amargi mboten enten sing tanglet. Berarti piantun ngriki pinter-pinter sedaya ngoten lho. Benten ingkang wekdal kula sepisanan dipun nundang riki. Nika kan pitakenan kathah ngantos dalu nika. Ingkang nun sewu dinten napa ingkang wonten ngajeng lho Pak. Menika kan sing rawuh kathah lare-larene menapa kathah nika. Nggih. Nggih jenenipun nun sewu nggih mangke umat sedharma ingkang wonten iki ingkang boten rawuh mangke Pak Mangku arahke kapurih mirsani channel Raket Prasaja. Niki kula nggih matur nuwun kegiatan wonten Purung ngriki niku menawi kula tingali video yang lalu menika ingkang mirsani nggih lumayan wong ngantos tembus rata-rata menika pinten 10.000 tiyang lho. Sing mirsani lumayan lho. Lah ingkang rawuh teng mriki pinten? Ingkang rawuh teng mriki gamilipun niki pinten niki 50. Sing mirsani lewat YouTube niku enten 10.000 tiyang lho. Nah niki nun sewu ingkang dipun kersakne Mbah Mangku Sepuh pangamuten Mbah yen menawi lepat kula nggih mangke dipun paringi kawruh. Kala wau Mbah Mangku Sepuh ngendika dina wadine ana. Rama Yogi ngendika dinten wadine benten. Wadi menika kan rahasia. Wadi menika ugi kalebet apes. Mlakno damel wadi rahasia. Saben dinten sae, saben dinten semua hari itu baik. Nanging
semua hari tadi punya rahasia. Wadi itu rahasia dan itu merupakan apes. Nah, niku nun sewu. Wonten kalender Jawi wonten istilah menika ringkel. Ringkel niku nggih apes. Nah, wanipun nun sewu ingkang sampun kala wingi mundhut kalender Jawa terbitan Yayasan Rekat Prasaja saged dipun pirsani. Wanipun dinten ringkelipun ringkel napa menika manuk. Ringkel menika apes dan hari itu dipengaruhi oleh napa menika kadar air kali suhu udara. Setiap hari saben dinten menika kadar air kali suhu udaranipun benten. Mboten sami, ngoten. Mulane konon saya kula nate tasih emut wekdal semonten taun pinten nggih kula radi supe. Lurah nggen kula, nggih, lurah Bumiayu. Wekdal semonten menika tumbas manuk, tumbas peksi. Niku pas ringkel manuk. Kali Bu Lurah, kali ingkang estri niku diloroi. Lho Pak, lho terus gunane napa jenengan tuku kalender Pak Sutrimo lah nek pas ringkel manuk kok tuku manuk ngoten. Lho lah nggon nun sewu. Peksine niku pejah. Niku pancen apesipun manuk. Klebet nun sewu kula niku wonten langganan kalender Jawa niku kleresan desa tersebut menika napa niku isa napa peternak ikan lele. Niku menate mbuktekne. Pas ringkel iwak nyemplungke bibit lele buyar. Nanti dicobi nyemplungke iwak bibit iwak niku 1.000 kantun napa niku napa mboten genep 100. Napa malih lele menika ikan napa menika kanibal. Ketika lele menika mangane telat, koncone dipangan. Ngoten nggih. Menika wadinipun dinten. Niku kedah saged dipun etang ngoten nggih. Ringkel manuk, ringkel godhong, ringkel kewan, ringkel wong, ringkel wiji. Nah, kejawi menika kenging napa kok nun sewu semua hari baik, tapi hari baik untuk si A, si B, si C mboten sami. Amargi balik niku wau, dinten kelahiran weton kala wau. Secara kasunyatan ilmu alam, semua pergerakan mikrokosmos yang ada di dalam tubuh manusia itu dipengaruhi oleh pergerakan makrokosmos jagat gede. Menawi weton nika dipun wastani ya dina apik, ya dina apes, ya. Diwestani apik mergane weton menika hari baik pilihan Tuhan, darani apes merginipun pas dinten niku bayi niku mengalami pelenturan tubuh. Yen bayi mboten mengalami pelenturan tubuh mboten saged lahir. Amargi dalane bayi nggih seming sakmonten nika. Sanajan nun sewu operasi sesar. Operasi sesar niku ingkang dipun belah niku nggih mboten wiyar. Lajeng napa menika hari kedua niku dinten Jaya. Lah dinten sing paling apes malih ngene wau dinten Cuplak Puser. Niku ingkang kedah dipun atos-atos. Niki nggih termasuk wadine dina. Dina nggih ning nggih dinten wadine benten, wadine si A si B si C kan mboten sami amargi Cuplak Puser kala wau. Niku diwestani kenging napa kok nggih saben dina niku
wonten arane, wonten wadine. Wadine ana ning nggih wadine benten. Iki nun sewu menawi pangertosan kula ngaten. Mulane nek cara Jawi kenging napa weton kudu poso. Malah hukume nek tiyang Jawa niku wajib. Nek menawi apal nggih posone nggih pas weton kali coplak puser. Posonipun nggih kados ingkang dipunaturaken Rama Yogi kala wau. Nah, kados pundi timbanipun wekdal poso kala wau sageta menapa ingkang dados tujuanipun menika sageta kaleksanan. Amargi wekdal poso menika ketika energi tubuh manusia itu seimbang, itu mampu memunculkan energi vibrasi, ya, getaran energi yang bersinergi dengan semesta. Nika kuncinipun dongane mawujud ngoten niki. Lah niki nun sewu kata sanget kita sami nggih ingkang napa remen Jawi kadang kala niku bingung menawi kagem nyemauri mangsuli manipun enten donga. Napa menika nek menawi cara Islam ngaten kan penitudungane apik. Kadang-kadang jawabipun ra amin. Kadang-kadang tiyang Jawa bingung jawabe piye. Menawi miturut ingkang kula pelajari, jawabe menika saged satuhu utawi rahayu. Utawi napa menika nggih niku hal sederhana. Niku sering napa menika bola-bola kadang-kadang kebingungan kan jawab piye ya. Kadang-kadang ketento kang wau. Nggih sementara ngaten perkawis dina wadine ana utawi dinten wadine benten. Menika mbok menawi Rama Yogi ingkang nambahi niku. Kula nggih kepengin tambah seserepan kok. Monggo Rama Yogi. Matur suwun Pak Timo. Ya karena dina itu wadine ana. Bab wadi ki ora perlu dibuka. Barang wadi. Tas mungkin mboten rak Ya gini, tadi secara umum sudah disampaikan. Apik munggu si A, urung mesti apik munggu si B. Itu. Karena dari masing-masing kelahiran itu sudah punya karakter masing-masing aja walau ada perjalanan yang harus dilalui sesuai dengan hari kelahiran. Nah, itu. Makanya belum tentu yang dikatakan baik untuk Mas Selo itu pasti baik untuk Mas Argun. Itu. Maka ada istilah kabeh mau tergantung desa kalapatra. Desa ki panggonan kala waktu patra keadaan pribadi, keadaan jagat gede. Itu. Lambe ki apik monggo ngaku. Teng barang mbok nggo kedodoran, kowe iki baju kebesaran. Jadi awakmu ki nduk ukuran dhewe. Jadi ra kena apa sing tak aturake mau bukan suatu ukuran sing kudu mbok lakoni manut ke caraku. Nah, dasare nglakoni patra keadaan pribadimu. Gitu loh. Makanya secara umum dikatakan untuk si A baik belum tentu untuk si B baik atau sebaliknya. Nah, karena perjalanan Tuhan memilih hari H kelahiran itu jelas perjalanan yang harus dilalui sesuai dengan proses reinkarnasi, proses kelahiran tadi untuk menuju kesampurnaan tadi.
Karena intinya dilahirkan pada hari itu punya kemauan bisa menyelesaikan masalahnya sesuai dengan karakternya tadi, hari kelahiran itu. Bisa menyelesaikan masalahnya. Contohnya katakanlah malam ini baik, nah, dampaknya kita rasakan seperti ini, kita diberikan pemahaman. Begitu paham, tentunya mampu menyelesaikan suatu masalah, harapannya seperti itu. Sehingga begitu kita paham, jangan sampai malah menambah masalah, justru bisa menyelesaikan masalah. Nah, jadi patra keadaan pribadi manusia ini antara satu dengan yang lainnya sudah tidak sama. Karena perjalanan hari ini dalam pemahaman kita itu karena perilaku kemarin. Karena perilaku kemarin. Contoh begini, ini peristiwa yang saya anggap benar tapi kenyataannya salah untuk si dia. Suatu ketika malam itu saya diberitahu teman saya itu keluar rumah dapat saya hitung. Begitu keluar rumah dia kencing, tak bisa kencing lagi, masuk rumah keluar. Sampai berapa kali saya tahu. Bahkan saya diberitahu dia sakit. Bahkan diberitahu itu obatnya ini. Besoknya saya ketemu nggak kena tak empet iki. Mesakne. Tak tanya, tadi malam panjenengan keluar dari rumah gini-gini berapa kali? Loh, kok panjenengan tahu? Suami yang mendengar punya persepsi lain. Nah, ini kamu yang tahu berarti kamu yang bikin istri saya seperti ini. Karena kamu mengetahui. Nah, dalam dirimu ini dilema. Saya balik bertanya, apa yang saya tahu saya beritahukan ke dia kok menjadi seperti ini? Dijawab, loh, ini yang saya beritahu itu kamu. Kamu terima kebenaran. Kamu yang saya beritahu. Dan kamu tidak saya perintah untuk memberitahukan kepada si dia. Benar yang kamu terima itu belum tentu dia bisa nerima kebenaran tadi. Bahkan diceritakan dia sakit itu tidak karena pada saat kamu tahu sebabnya pada hari itu. Dia sakitnya karena permasalahan kemarin numpuk jadi seperti ini. Jadi benar mungguing aku, urung mesti benar mungguing si dia. Tapi kebenaran tadi aku diberitahu, bahkan lebih jauh dikatakan, kamu itu punya siapa? Kok sampai berani memberitahu dia? Memberitahu dia. Jadi kebenaran apa yang saya miliki atau benarnya Mas Selo belum tentu menjadi benarnya Pak Trimo. Kebenaran antara per orang tidak sama. Tadi benar mungguing si A, apik mungguing si A belum tentu baik. Secara umum dikatakan ini tidak benar, ini baik. Katakanlah dokter mengatakan kamu sakit berobat biar sehat. Nah sekarang obatnya apa? Tergantung pribadinya masing-masing. Dokter tidak bisa memukul rata obatnya, tidak bisa. Pasti dokter mengeluarkan stetoskop, ditempelnya awak itu delok pribadi ini. Tek. Gejalanya gini. Mulai resep. Loh, loro apa lorone kok obatnya beda. Dokter memberikan resepnya si A tadi bukan karena melihat si B. Munculnya resep jawabannya dokter tadi. Ya A tadi yang memberikan jawaban tadi, yang tertulis dalam tubuhnya si A tadi. Makanya konidin itu tidak pasti untuk Mbah Bayan, tapi untuk masalah cocok. Aku konidin cocok lah, pokok
pilek, ngeluh, cocok. Enggak, aku ultra flu cocokku. Katakanlah begitu. Tapi secara umum itu tidak baik, kata. Tapi pasti ada kelemahannya, ada sisi baiknya, ada sisi tidak baik. Karena dari perjalanan masing-masing ini punya karakter, punya karma, punya dampak dari perjalanan kemarin yang harus diselesaikan. Dan lebih jauh memang dino itu wadine ono, memang itu wadi. Bahkan kita udah beritahu malah sering diterak. Gitu. Wes kadung ya, katakanlah begitu. Paling tidak diberikan pemahaman seperti ini, begitu ada komitmen sudah menjadi pilihan, kita tidak menyalahkan siapa-siapa. Karena begitu tahu yang kamu lakukan, yang kita lakukan seperti ini adalah ngundowo yang panggawe ku dewe, kan begitu. Bukan karena si A si B. Ini sudah kamu mau dan kamu sudah diberitahu, ini begini loh nanti akibat seperti ini, begini. Nah, kamu diberikan pemahaman, oh perjalanan saya seperti ini. Sehingga dari situlah kita akan tahu, tidak malah menambah masalah. Nah, baru kita berjalan supaya terhindar dari masalah. Nah, pemahaman inilah tadi seperti itu. Sebenarnya banyak hal yang mempengaruhi perjalanan kita, tidak hanya masalah dino, tidak hanya masalah pancawara dan saptawara. Banyak. Apalagi dalam pemahaman kita, mulai dari ekawara, luang, mulai dwiwara, mengopopot, triwara, pasah, beteng, kajeng, sampai dasawara. Dan situ punya sifat-sifat dan karakternya masing-masing. Ya tadi Pak Trio mengatakan Pak Lurah itu tuku manuk, pas ringkel manuk. Aku mikir yang manuknya mati, berarti manuknya Pak Lurah mati. Mikir ngono, manuk apa-apane Pak Lurah sing mati. Akhirnya manuknya Pak Lurah sing mati. Ya ada benarnya. Gitu loh. Paling tidak itu menjadi pertimbangan. Gitu loh, menjadi pertimbangan. Karena terjadinya tahun, sasi, dino, dao, waktu itu adalah dari perputaran bumi mengelilingi matahari. Jadi bumi tadi, yang pakem adalah matahari, planet ketiga bumi itu berputar. Perputaran bumi mengelilingi matahari ini akan menimbulkan kala, menimbulkan waktu. Waktu dalam bahasa Kerta itu basa Jogono kala. Lek mubeng iki nindakne sembarang kala gak manut aturan kala. Aturan waktu berarti dimakan batara kala. Dimakan waktu. Contoh cah sekolah kelas 4, gak mau aturannya, gak bisa munggah. Di kelas 4 itu dia dimakan waktu. Maka dia di Murwokolo dikembalikan di kelas 4 itu, dikembalikan di makan waktu di saat itu di Murwokolo. Maka semakin jauh tadi kita tahu di atasnya perputaran bumi itu, akhirnya bisa wiradati tadi. Ada petunjuk untuk tadi wiradati, untuk nebusi laku teng ini mau. Maka perlu kita pelajari dampak dari bumi, lebih jauh kita pelajari yang di atas. Sehingga ada petunjuk untuk miradati tadi. Untuk nebusi tadi, lakon tadi. Jadi perjalanan ini ya memang dari masing-masing tidak lepas dari karma kemarin. Bahkan perilaku kita sekarang dapat kita namakan sekarang, bahkan perilaku hari ini akan menentukan besok. Lek mau ngajar hari ini, oh minggu depan tanda tangan bayaran, katakanlah gitu. Hari ini bayaran karena kemarin saya ngajar, katakanlah begitu. Oh perilaku saya kemarin, sekarang saya. Jadi masing-masing itu punya kelemahan, punya kelebihan, dan beda. Karena masing-masing itu punya sifat masing-masing. Katakanlah Aditya matahari, Soma bulan, sampai Saturday
Sanicara itu adalah Saturnus itu. Beda karakternya, beda sifatnya, dampak sinarnya beda. Dan itu berpengaruh pada proses kelahiran kita. Dan itu akan mempengaruhi baik postur tubuh, karakternya, macam-macam. Tadi dikatakan lahir di karakter api, beda dengan lahir di karakter air. Mana yang lebih dominan? Jadi bumi, banyu, geni, angin itu sudah punya sifat masing-masing. Menjadi satu, menjadi sperma dan ovum di dalam bapak dan ibu, sedangkan bapak dan ibu sudah punya sifat masing-masing. Begitu sampio bersatu, mana yang lebih dominan? Yang laki katanya jadi laki, katakanlah gitu. Perempuan jadi perempuan, mana yang lebih dominan karakternya? Mana yang lebih dominan? Akan lebih berpengaruh. Sama dengan proses kelahiran kita seperti itu. Itu garis-garis besarnya seperti itu, Mbak. Wadi loh, Mbak. Saya rasa itu tambahan dari saya, lebih jauh nanti ya wadi ya, Pak. Nek wadi pribadi ya ndak dipublik. Matur nuwun. Panjenenganipun Bapak Sutrimo saha Rama Yogi ingkang sampun buka wadi. Kok wadi kok dibuka. Nerangaken tentang wadinipun dina kala wau. Saged dilanjut niki ibu-ibu. Monggo. Sajake mantuk-mantuk niki pun ngertos napa ngantuk niki. Pak Roni enten kadhipun tangkletaken Pak Roni. Hasil kan basu nimpani. Monggo Pak Pur, jangan tangklet Pak Pur. Jangan biasanya tangklet ya. Iya. Masalah itu siap metu. Nyun sewu. Tersuwun ingkang badhe kula tanglutaken, tiap hari dan pasaran itu kok punya nilai masing-masing. Apa dasar penentuan dari penilaian itu dan pengaruhnya apa? Ngoten mawon, matur suwun. Matur nuwun Pak Pur. Sebenarnya dulu pernah ditanya oleh seorang pemuda dan di sini tanya waktu itu. Yang pun dijawab waktu Dan waktu itu ditanya, namun karena lupa, mungkin karena sudah berapa hari corona dan macam-macam, lupa. Monggo Pak Trimo. Tadi secara umum saya sampaikan. Nggih. Lintune malih. Monggo Bu. Beli basa Sutrino terus kono-kono naik itu bahan ini. Monggo bandek ingkang dipun tangletaken. Biasanya nek ajeng tandur kan jenengan mesti hitung dan hitung itu mentek riak jotos kembil biasanya ngoten. Biasanya kan ngoten. Nggih mengke saged dipun aturaken. Ngoten. Enten hitungan sing Srikiti Dono Leo Pukah. Nah, biasanya kan ngoten. Apa ada kaitannya dengan hari itu lan jenengan kan saged mengke. Pripun? Nggih monggo Pak Trimo dipun jawab dengan Pak Ati Rama. Nggih, matur nuwun. Temanipun dinten iki kan hari-hari sakral dalam budaya Jawa utawi dinten keramat ing budaya Jawa. Niku nggih menawi dipun bahas nggih tasih kathah janipun. Ning nggih mboten nolak nek enten pitakenan sanes. Kados Pak Pur kan pitakenan pun sanes lebih tidak mengarah pada tema kita malam ini tentang hari-hari keramat. Ning mboten ana apa. Kersane urip ngenten le sarasean niku mboten monolog ngoten. Leres ingkang dawuhipun Rama Yogi wau, pitakenan menika nate dipun tangletaken wektu nem-neman supi kula namine. Oh yoga nggih teng mriki. Oh dewa nggih. Kenapa? Nah, kok setiap hari itu punya neptu masing-masing. Kenapa saben dinten tuh nggadahi neptu piyambak-piyambak. Nggih minggu kok gangsal, napa niku
Senin kok papat. Amargi di dalam konsep dasar kalender Jawa menika ada dasar sangkan dumadining bawana. Nah, menawi napa niku ana caraka aksara Jawa nika konsep dasaripun sangkan paraning dumadi. Menawi kalender menika sangkan dumadining bawana. Asal muasal terjadinya alam semesta. Itulah nun sewu, secara umum kalender Jawa itu termasuk kalender paling lengkap di dunia karena mengakomodasi mikrokosmos, makrokosmos, jagat cilik, jagat gede. Menika nggih nun sewu untuk para pemirsa Raket Prasaja utawi Pak Pur untuk lebih detailipun. Nah, niki kersani mirsani napa menika channel Raket Prasaja mawon. Wonten saged nyimak videonipun ingkang pertama judulipun Kalender Jawa. Lajeng kathah di situ yang terkait kalender juga ngingingi makna filosofi angka-angka di dalam kalender Jawa. Manipun nun sewu keng napa kok kliwon menika 8. Amargi kliwon niku pancer. Pancer menika anasir air, hidrogen. Amargi di dalam tubuh manusia kandungan air ini kurang lebih 8 liter. Nek luwih saking nemen yo sakit, nek kurang yo sakit. Dados nun sewu, dados pangapunten niki Rama Yogi niku awake gedhe dhuwur. Nika kandungan airipun nggih 8 liter, kalaupun toh lebih itu tidak mencapai 9 liter. Nek kok luwih kok 9 liter mesti sakit. Semanten ugi nun sewu kados kula Mbah Mangku sepuh awake cilik. Nika nggih juga tidak di bawah 7 liter. Terus manipun nun sewu pagi. Ya, kok neptune sekawan. Amargi nun sewu ketika kita menggali tanah gitu, menika setelah melewati 4 lapisan tanah nu sudah tidak ditemukan oksigen. Niki pancingan mawon Rama Yogi kersane mangke nun sewu mirsani piyambak teng channel YouTube Raket Prasaja no. Kathah yang bicara tentang kalender itu. Sementara ngaten matur nuwun kula wangsuke dhateng Pak Mangku Sarkun. Nggih. Matur nuwun Bapak Sutrimo. Ki Pak Pur ditingali mawon teng YouTube Raket Prasaja. Edisi pinten, Pak? Kathah niku soal kalender enten lebih dari 10 video. Oke. Nggih. Oke Bapak Ibu, amargi ing dalem menika mboten wonten ingkang dipun tangkutaken malih, nggih. Amargi wektalipun ugi sampun dalu. Nggih. Ing mriki kula minangka pranata dicara kula ngaturaken gung panuwun dhumateng panjenenganipun Bapak Sutrimo ingkang tebih saking Malang. Nggih. Ingkang sampun paring wedharan-wedharan ingkang wigati dhumateng umat wonten ing Pura Agung Sastra Dwi Jendra. Matur nuwun Bapak Sutrimo ingkang sampun paring wedharanipun lan ugi panjenenganipun Rama Pandhita Yogi ugi paring wedharan-wedharan dhumateng umat wonten ing Pura Agung Sastra Dwi Jendra. Adicara ing dalu punika sampun paripurna. Monggo kita tutup kanthi asesanti Jaja Wijayanti kalisa ing nirsambi kala. Rahayu, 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 sagung tumati.